Hési, verður að hlusta. Við vitum hvar gaurinn sem að drap fjölskylduna býr. Hann býr í húsi að grænni hurð. Þetta er eina græna hurðin í götunni. Vaan ancora carpanta pizzu. Riesco a tre peroni. E questo ti veneno? Ecco guarda stasera. Ecco però sorelle. Tuota liti. Apuri jee. Apuri di jäätä kerran. Benvenuto a Asmalur. Oh ja. Alges sanker. Ska det vara pizza för nästa mors? Oli, jätä vaan. Verdad. Koppiesse. Vad han querer? Över kilo. Det ger mig till på nu skulle komma in. Aavehan näkijäjiä. Ketykitse tohkunut myöskin näistä on myöskin teille on rautaflensy. Härkitään tohkoret hänää. Tuoda kirkkoa niisyä. Nili, partia kausi. Okej. Jag säger att det var stinken i ansiktet med nyfyllna. Vad ska jag få känna i? Stinken i ögat. Här är det blodvart. Allt ökar många och skriva slätt utan att ha någon mot oss inte det. Stinken i bägge ögon. Härligt on vahtnist. Det ger mig till på nu skulle komma in.
Oh fuck. Fjandinn heyrði þig. Jesus Christ.
ๆ